Zomi TV International dongin Zomipi khempeuh dam maw cihna na khut taklam uh kong len masa hi. Tulaitak ka omna pen Oklahoma gamke, Oklahoma City, Oklahoma State Capital, Oklahoma City sunga, khuapi sunga om Pa Kap Khua Vel Sang, Sangpi le Nu Cing Sian Ngai, Ngaipite inn mai pana hong hopih hing. Tuni Zomi TV International min tawh holimpihna i neih ding ahih leh Dr. Vung Khan Mung, Mung Lek, Kawlgamah MBBS boih a lak khit cianginah US gamah pai-inah US gamah hih Oklahoma City University, OKCU paninah tuni-inah MBA lukhu nelkai hong ngah thei ding maninah, den cianginah Tang Mung Lek tawh holimna nei nuam i hih maninah, Zomi a kuamah peuh inah hih holimna nong et tek nadingunah itna le zahtakna lianpi tawh kong zawn hi. Lungdam mahmah ei. Kimu ni ei. Zomi TV International min tawh hih banginah interview na, holimna neih theih nadinginah na hun manpha tampi nong piak maninah a masa inah na tungah lungdam thu hong ko ung. In dam maw? In kidong pah samsam ni inah, i Zo ngeina dan mah le koikoi tungzon a Zomite pen khua le tui mah thupisakte i cianginah a masa inah nang koi tengah pianga, nu le pa kua hiam a te, koi tengah pianga, nu le pa khua koi khua hiam a te cih tua, unau bangzah pha hia cih tua tomcing inah nong gen thei diam? Kei Kawlpi a suak kining inah, ka pa min pen Pa Dai Lian Pau, ka nu min pen Nu Vum Khan Cing hi. Unau laizom guk pha ing inah kei pen a nihna hi. Ka pate khua pen, ka pa pen Buanli pan piang inah, suak inah Buanli pan hi inah, tua khit ciang Ngente a lal uh hi. Ka nu pen Anlangte hi inah Tedim ah om, Tedim pan a piang hi hi. Lungdam mahmah ei, Dr. Mung Lek. Kawlgamah na sangkahna tawh kisai, na neu tungah kipan, tanlang na kahna kipan, a diakinah Kawlgam sungah na sangkahna teng a masa inah hong dong nuam ung. Inah tanlang pan tua Kawlgam sunga a sang pen na zawhna ciang a banban inah nong gen thei diam? Elementary school pen Kawlpi ahi inah, middle school a lenan cawng pen Manli ahi inah, tua khit ciang high school pen Zangkong ahi. In high school Zangkong na man cianginah, tua na siavuan kahna mate, tua pen bang sang hi a, koi khua om cih tua nong gen lai thei diam? Ka college ka kah ciang pen University of Medicine Mandalay, Mandalay a kah ing inah, tua tak pana sang man ing. In bang kuma sang man le i tua na siavuan manna tawh kisai inn lamah sepna nei nai na hia, ahih kei leh nei nai lo a, hih lamah sang zom suak na hiam cih tua themkhat nong gen lai thei diam? Ka sang man khit, ka sang man khit cianginah hih lamah zom suak hi ing inah, 2010 a sang man ing. Aw, lungdam huai mahmah ei. In i Kawlgamah ci ni inah, thupi mahmah, a diakin Zomite sungah kitangsam mahmah bangci ding hia, a beisa uh, ei neu laite hun a kipan ci ni inah siavuan pen Zomi sungah siavuan minthang zong hon khat kinei. Ahi zonginah tua siavuante zong pension hong la khin, pawlkhat in nusia khin. Inah Pasian hun a tawh Zomite Pasian thupha hong pia inah tuate nungah ci ni inah a nung thuap ding next generation mate, Zomite a dingin next generation siavuan lakah pen nang pen kong theikhelh kei leh a masa pawl dinga Pasian inah Zomite a dingin hong piak in thei ing inah, nakpitakinah i Zomi bup a dinginah hong angtanpih mahmah ung. Tua banah Zomi TV International min tawh zong angtang le hong lungdampih mahmah ung cih tua a thakin a lungdam ko nuam ing. Tua banah i Kawlgamah MBBS mate na man, MBBS man khin inah, tua paninah pilna sangkan ci ni in maw, tua lunggulhna tawh America bang kum a hong pai ci inah, bang sangah, sangkah kipana bang kum bangzah sung sangkah mate cih tua thakinah i Kawlgam pana na pai, nong paikhiat kum le na sangkahna, hih gam sungah na sangkahna bang state ah, bang sangah, bang khuapi ah cih tua thakin a tomin nong gen thei lai diam? 2012 January ni 1 ni inah, US, United States ah tung inah, Tun ka Oklahoma City, Oklahoma State ah, Oklahoma City University ah master kah hi ing. Tun a man hi ta ing. Lungdam huai mahmah ei. In tua na kah pen MBA ina, MBA. In i Kawlgam ah MBBS man khin, doctor boi ngah khin. Tuni tengah US leitung a gam minthang pen a i ngaihsut ahi US gam sungah US kumpi theihpih sang minthang mahmah, OKCU maw. In tua teng panin ah MBA boi hong ngah, tuni a, tu sun a graduation ding mate. In ah tua le zani a graduation khat na man khin cih khat zangin, tua pen bang graduation hi pak a le? Zani a pen bel honor convocation hi in ah, tua takah kei honor ngah ka hih ciangin ah, ko honor ngah sang naupangte a ding a bawl hi. Tuni bel commencement, graduation commencement ci in ah, tuni bel sang naupangte bup khempeuh a dingin tuni taktak pen bel a buai lak ni taktak hi. Lungdam mahmah ei, Doctor Mung Lek. In a beisa cinin na neu tunga kipan tuni ciang dong in na hanciamna a gahte tu-in ah tampi tak kimu thei cinin ah, in tuate sungah tua ciang dinmun na tun theih nadingin ah bang na lungsim ah hong thahatsak le hong tawsawn pen bangpi pen hi cih tua nong gen thei lai diam? Na, koi ci gen ding hi a, pilna lamah deih zaw ka hih ciangin ah tua hanciam tak hi. Kawlgam pilna ka ngah khit, Kawlgam ah buai ka ngah khit tak ciangin ah, ei Kawlgam buai pen mi gamte a tawh kiteh leng tua zahpi hi nai lo ahih ciangin ah, Western education lam zong ngah nuam ka hih ciangin ah hih lam pai hi ing. Lungdam mahmah ei. In tua hi leh, in tun hih teng panin ah MBA man ta in ah i Kawlgam ah doctor man khin. Tua hi leh tun hih teng panin ah i a maban zop ding dan ahi zongin ah, ahih kei leh i Kawlgam, i gam lamah, i Zogam lamah ciah kik phot ding maw, ahih kei leh hih tengah bang maban nei ding cih khat tua a tomin nong gen thei diam? Hi thei leh hih lamah experience lam, experience dingin na sem nuam in, bang hang hiam cih leh US pen tu laitakin sipuai, amau a gam in sipuai a khang, a sipuai ciah kit a kipan tun a khangto kik kipan in ah bang, Kawlpau bang hi leh ba bia piaupiau, amau pen leitung bup ah amau pen a world, tu dong ciang a world leader hi in, amau kiang panin ah koicin nasep, amau koicin na sem uh hiam, koici bangci gamtat uh hiam cih nilante zong nuam hi ing. Tua hang experience dingin hih lamah sem nuam ing. Lungdam mahmah ei, Doctor Mung Lek. In tua ciang dinmun na tunna ciangciangah hamsa na sak penpen nong gen thei diam? Hamsa lam bel, ya tungtung lam bel cultural shock ci in ah, ei lamah i gamtat zia dan tawh hih lamte i gamtat zia dan kibang thei lo mahmah in. Tua pen bel hamsa sa penpen ing. Lungdam mahmah ei. Tua hi leh cinin ah tu nang tangval lai na hia, ahih kei leh lawm nei khin maw, ahih kei leh cik ciang bang lawm nei sawm cih khat tua nong gen thei lai diam? Ya, hong en mipihte in zong tampi takin ah lunglut ding ahih manin ah hih tawh kisai tua hong hawm sawn lai diam? Zi nei nai keng in ah tangval lai hi ing. Pasian hong piakpiak ni ni hi lo dia, dangte bel. Lungdam mahmah ei. Tua hi in ah, tua teng nong gen manin ah nakpi takin ah Zomi TV International min tawh lungdam hong ko ung. Hong angtanpih mahmah ung. Tena i cihsa mah bangin ah, i Zomi sungah hih leitung pilna lam pen kitawm mahmah lai manin ah hih bangin no Zomite a dingin ah sinna sangpi nong man theih man un ah, no innkuan bek hi loin ah i minam bup a dingin ah hamphatna hi ci-in ah tua a thakin ah lungdam thu hong ko nuam ing. Tua banah hih Zomi TV hong en mate, i mipih sapihte, khangnote, a diakin ah khangnote tungah, sang kah maban a nei thei lai ding khangnote tungah na thapiak nop ahi zongin ah na deihsak, na kam vaikhak nop tua a tomcingin nong gen thei diam? Khangnote, khangthakte a dingin ah ka thapiak nop kei ka lungsim sungah a om penpen. Bangbang na sem zong un ah, na ut penpen khat uh sem un la, tua na sepna teng khempeuh ah citak un la hanciam le uh teh, tua hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh, na bangbang i sem zongin ah a siam pente, na hoih takah a sem phei pente bek min thei in ah, tua khit ciangah tuate mah bek in ah a om in mu ngah hi. Tua hi ciangin ah gualzawhna ngah uh hi. Tua hi ciangin ah kei kong thapiak nop in ah, Pasian in hong piak talent khempeuh kibang thei lo in ah, a yang i koi bangbang i sem zong, sushi zialte hi leh zong, sushi zialte lakah sushi zial a hoih a siam pente man sai, a sai nei lo zong khawng pah hi. Tua na siavuante lakah zong, siavuan a siam pen, na khempeuh amau sinna sakah a thei pente nangawn, a thei pente mah in zong cinate ngah mah hi. Tua dan mah in ah technology lam, engineer lam, koikoi ah na pai zongin ah, bangbang na sepna uh ah a siam pen man ci kei in, a hoih pen dingin le a thei pen dingin, mi lakah a siam pen mah hi lo dia maw. Tua dan a na hih nang hanciam un. Bang hang cih a lelat, a laizangte pen kuaman hong theihpih lo ding hi. Sangkah le teuh zong, siamate in a siam pente le a gilo, a hoih, a suk pente bek siamate nangawn in tuate nih bek mah ciamteh thei hi. A laizangate pen siamate nangawn in mangngilh hi. Tua hangah ka cihnopna, bangbang na sem zongin ah a siam pen, a songsun thih, a tawpna ciang dong sem leu, hong sem un ci, tua thang pe nuam ing. Lungdam mahmah ei. In ah kician takin ah hih theinopte nong dawn manin ah angtang mahmah ung. Bangin ah hun hoih tampi nong piak manin ah Zomi TV International min tawh lungdam le angtang mahmah ung cih a thakin ah lungdam thu hong ko ung ei. Lungdam mahmah ei.